Kiroroki ntae oleng Mheshimiwa William Ruto, orais lang. Iroroki oleng. Ore ake paajoki ntae mahema enkomono, nishoo toi sii ntae inkishu amu iyiololo nalo naaji ake likiimakita. Ajo ishoo ajo kiroroki oleng. Nenyor intae oleng. Kenyor Ruto Irmaasai, ejo oshi anyor Irmaasai vile naanyor Irmaasai. Ejo nanu anyor Irmaasai alang vile naanyor Irmaasai. Nesipa. Amu eninepu duo tanakata amu eesuni taa ena toki naji kura. Nitum enaa enitaasua. Kake ninepu ewueji netipika yiok Ruto Irmaasai neme nejia naaji aba ewueji nikitaasutua. Kiti enikitaasutua alang enishoo yiok. Ematadamu ake ilo tasat. Iroroki sii ntae, etolimuo naaji Mheshimiwa orbungei women rep amu ene ilo osho lorkeek onyokie. Kake eeta duo ninye entomononi ya rais te Kajiado. Tenakata idipa ina tumo. Nelaikino duo aeu. Niroroki ntae Memusi oleng. Ore duo piitu etumoki Memusi aeu naa nye naa constituency enye duo ena natii ena masho e Mheshimiwa Lea naewuo First Lady e Kenya. Nelaikino naa sinye Memusi aeu. Kake iroroki ntae oleng oleng. Amu ore taata amu meeta ormusai lemerrep emanyata enye. Kake enaduo sinanu ayiolo aterrepa natii. Naa ena manyata atii natii Ruto, netii Memusi, netii Lea. Neeku ina paagira alimu lelo litu eponu lemanyata ai ajo iroroki ntae oleng. Etii tenebo antae. Emikining'oto tina. Ore taa naaponu etulusoyie siasa e 2022. Lonyor Enkai etii iltung'anak oogira aipanga ene 2032 eton iyiook kitii 2027. Matadamu 2027 entadamu ake entadamu Ruto. Entadamu sii Katoo tenewueji e gavana. Eomoni ntae tenkanyit sapuk oleng. Nemeikenoo ninye ele tim. Metii oltung'ani kenokini. Ata Katoo elo toi ninye Katoo Muchujo. Emejito toi Liaraseki no Peris emejito kitii UDA. Aijo taa maidim aibaa enaai pee mepuoi Muchujo kake enelikae aidim aiboo. Otu amu kipuo muj. Nemijo akata oltung'ani mai Muchujo amu enijo nitahel ninye supporters linono metodol ajo ore siasa naa enkiture lewa. Tejo taa itii pooking'ae pii niture nikilama aapuo. Kiyieu yiok kila mtu nikintoris kila mtu. Eloito ninye Katoo Muchujo meteleku metii oltung'ani olotie kake era tayari peelo. Ore pooking'ae oyieu ou enewueji. Amaa duo eniwosh mahesabu naa ina taa naitabayie. Maiduo naim siasa oleng kake kang'ae toi nalo ajo aitashe paabatata. Maniki ake itabatata kake mee ina ake ninye duo mpango. Anaa emesipa? Ore taata eniwosh mahesabu nilo Raila. Aijo taa toi ng'ole ore ng'ole Ruto iba ng'ole karibu pooking'ae oji deep state sijui system. Neimu ake neomonoki ake duo kulo bishopi omeimu ake. Neton ake etii naaji ng'ole netii ake lelo bishopi oomonokito. Neeku ore mahesabu paajito nejia niilo Raila nye ele lojito Ruto. Kanyoo iyie pee milo siyie ai wueji? Emikiindim taa ake siyiok naaji ataas local ina. Emo iyie ole Nkejene iyie, emo iyie ole Mejene, emo siyie ole Kononini, emo si amu eesita siinche tidie, emo iyie ng'ania tidie, emo iyie ng'ania idie. Amaa duo meekure enelo nisho Enkai Raila ilo orik neeku mitashe. Kai tii iboorieki inkera enyenak inoto ninye orpayian enejing. Meponu siinche maing'oru enejing, kiboita pookin. Anaa emesipa? Neeku ai nanu najo kake mainasa siasa osotua, mainasa siasa naboishu, nchoo piilo ang' tiaki pooking'ae linepu kiroroki Katoo amu ore enewueji neji State House naa penyo nipuku neeku penyo nikidoli. Neeku eyieu ninye naaji nanu ore ele kekun obo laewuo naishori mairoro ometadoiki enkolong kake ole Bibilia taata ele kekun. Kake tiaki kiroroki Katoo nikitoomono kura nalotu enitabaya yiok Enkai 2027 tadamu toomonoki Enkai niomonoki kura oltung'anak nemelakua toi kalapa liaja ele likitii. Aning ake nanu kulo liara Toris, liara Suguya amu ninche otii ilorikan tene. Amaa yiok lemetii mikiomonu. Amaa duo ninche aning oshiake ninche ejo kulo otii. Elakwa siasa encho yiok mataas esiai. Meeta yiok esiai nikimit. Yau ake yiok le sunkuyia oltinka ntibira orbaribara, yau ole toris enkare naoki. Meeta nikitejo yiok ole kuna nameesi amu yiok naa lemetii. Meeta nikitejo meesi. Meteleku meeta duo ake niyau. Anaa mesipa. Kake ore paaliki tajoki melakwa nining'u alapa liaja tanakata kitii omoli ong'wan. Ore elde ari naa 2025 naa alari alapa taa liong'wan nemeeku alari obo. Ore alapa liong'wan le 2026 neeku ilarin aja. Ore alapa liong'wan le 2027 naa nye muchujo ompatii muj. Neeku ore kuanzia taata etaa lapaitin liong'wan aja ake eetae. Ore olapa liong'wan liokuni naa nye etii muchujo. Pae mikinyoroto aamonisho. Oyie entonyok duo ntae kulo oota entoki naata entaasa olorere amu mikimit naa ntae taa sii eponunui aajoki kanyoo itaasa. Amaa yiok litu etum kanyoo iponu aikilikuan iyiok. Kayieu naitabaiki ine ajo enchom teseriani kamayian irmakesen ajo mitubula ntae Enkai mishoo ntae emeloni oonkishu enoo nkera metonyorra ntae Enkai nenyorru Irmaasai entonyor sintae metamayiana ntae Enkai. Ashe.